continuació, comparem expressions. Dobleguem un tros de cartolina. Dibuixem les orelles. Enganxem-hi un imant. Doblegueu un tros de cartolina. Dibuixeu-ne les orelles. Enganxeu-hi un imant. Doblegueu un tros de cartolina. Dibuixeu les orelles. Enganxeu-hi un imant. Dibuixeu-me un tros de cartolina. Dibuixeu-ne les orelles. Enganxeu un imant. Doblegueu un tros de cartolina. Dibuixeu-ne les orelles. Enganxeu-hi un imant. Doblegueu un tros de cartolina. Dibuixeu-hi les orelles. Enganxeu-hi un imant. Doblegueu un tros de cartolina. Dibuixeu-ne les orelles. Enganxeu un imant. Doblegueu un tros de cartolina. Dibuixeu-li unes orelles. Enganxeu-li un imant. Dobleguem un tros de cartolina. Dibuixeu-me les orelles. Enganxeu-me un imant.